Gimin uno sera bera video-rangko upload ka·achim mijade, indiba jensalo anga warning on·aha, uno bisong remove. Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Angni bimungan Chancebird D Sangma ong·a. Na·simang niaenga Abop TV official channel-ko. Da·alo an·ching, an·chingni mingsinggipa singer-na maidakgipa obostarang ong·enga, maidakgipa situation bina ong·enga, gimin an·ching iako niangna. Gimin an·ching thumbnail-o nio nikengenok, maidakgipa sana, mai obosta ong·enga, an·ching niangna gita man·gen. Gimin na·simang jemangan bini gitko namnika na·simangde ma·siengenok, bini channel-ko nirongpara ma·siengenok, giminade bina namen da·o dukni ong·aha, giminade an·ching niangna, maidakgipa duk ong·a, maidakgipa obosta ong·a, bini baksara, giminade an·ching iako niangna, bini talatanirangko an·ching niangskanamo, gimin na·simang video-ko bon·aoni nibo unosa ma·sina gita man·gen. Hai da·o joljol an·ching bini talatanirangko niangskana. Vlog video manide na·songna important information-ko on·atna gita am·enga. Uan jemangan angni Facebook page-ko follow ka·engamo. Ua Rikramrong ina dakgipa Facebook page-ko na·simang follow ka·genchimode unfollow dakbo. Mainana bode hack ong·gimin Facebook page ong·aijok. Manede hacker-rangni jakchisa ong·jokro ua page-de. Uni gimin uno sera bera video-rangko upload ka·achim mijade, indiba jensalo anga warning on·aha, uno bisong remove ka·toke galani. Sera bera dakgipa video-rangko bisong upload ka·engachim, uno miting anga bina direct contact ka·a. Na·an dake dakenchimode anga nang·ko FIR ka·gen, neming. Biko exactly gimikkon rim·a man·a. Bia Pakistanoni ong·a. Bia Pakistanoni angni Facebook page-ko hack ka·a. Dibna anga bina screenshot ka·eming bini address gimikko anga watatpangpila. Na·a ianoni jokna ka·dongema nang·ko rim·a man·jamani ma biko anga agana. Umani bia video gimikkon remove ka·ne. Na·a jakkalode name jakkalaibo na·a hack ka·jok namjok ritjopro nang·ni hack ka·a. Na·a namen gisik seng·gipa namen changgipa sapgipa ong·a. Dakgiparangko ra·sekna, dakgiparangko cha·ona namen gisik seng·gipa ong·a nima biko agana. Anga mama dakeba biko gisik saja hack ka·genchimoba. Ka·oba nangja biko, indiba sera bera dakgipa video-rangko upload ka·ani gimin namnikjaeming anga biko warning on·atamo. Uno bia bikan baitaba minute 3-rang ja·manan video, bini sera bera dakgipa video-rangko remove ka·e galane. Da·ode uan joljol milmal silmal dakonga video-rangba, manede anga aona joljol hanalde na·songna aganetaronga. Aona joljol ha, manede vlog video ka·narangba jakchakja manede angade. Jakchakja manede vlog video ka·rongjaeming mikkang pe·atnan kra·cha daka mo, nigimin da·alde iko na·songna aganeta. Aro ian gital page-de ong·ja, uade anga direct profile page-sa kuliamo, uko na·simang follow ka·na sikode, ka·mo description-o anga link-ko on·atgen, na·simang follow ka·na gita man·gen mo. Indegiming uan aro ian ade ge·sa information on·atjokon angade gimik gimikkoba aganetna sika iaba. Ia, maiba, da·o chinga video ka·tana am·enga. Indiba ua chingni angni expect ka·gipa video-ko shooting ka·na gitade chance-tan ong·jaenga. Mainanobani actor-an jokjaengana. Sakgni actor anga maibaengahachim. Actor sakgnikon anga aganahachim. Indiba saksaba somaian time manage ka·nan da·ode election somai ong·na gimin man·dikengade, na dakenga uni giminan angaba maidaken mo. Nigrikeming video-ko maibatagenok, na·songna tariatagenok. Badia video-ko tariate namgen, badia gitko kal·atchina namgen. Indakeming na·songna manage ka·e niagenok.